El dia 26 de setembre a l'Institut Jaume I es celebra el Dia Mundial de les Llengües Europees i avui hem agafat a uns quants nois i noies de quart de l'ESO i hem dit que diguin un embarbussament en la seva llengua. Digues un embarbussament a la teva llengua. En cap, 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 el cap que cap en aquest cap. Trabalengües en ruso. Мама мыла, Мила мылом, Мила мыла не любила. En ucraniano. Кропивницькі поляниці з маком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці. Trabalengües en português. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Trabalengües holandês. Senka sisa. Trabalengües en chino。哥哥弟弟坡前坐，坡上卧着一只鹅，坡下流着一条河。哥哥说宽宽的河，弟弟说白白的鹅。鹅要过河，河要渡鹅，不知是鹅过河还是河渡鹅。Trabalengües en inglés. Four furious friends fought for the phone. Trabalengües en marroquí. الشونيم ماشي بزاف.